บ่าซั่นជាមិនច្បាស់យើងកំតាំងខ្លួនឯងជាអ្នកខ្ពស់យល់ទេអ្នកខ្ពស់ហ៎ដោយមិនមានការសួរនំសំបីមួយមាត់ព្យាយាមយើងនិយាយបរិហាគេគេបញ្ជាក់មិនណាព្យាយាមគេកុំអោយនិយាយបរិហាគេគេទាំងមិនពិតចាមែនហើយបងប្រៀបអីនចាសួរស្ដីសួរស្ដីបងចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះវាអាចនឹងយូរដោយសារអី ខ្ញុំសូមបកស្រាយហើយក៏សូមផ្ដល់ជាសំណួរទៅកាន់អ្នកដែលនិយាយពីខ្ញុំចា៎ដែលប្រជុំនៅក្នុងក្រុមម្សិលមិញម្សិលមួយថ្ងៃនៅស្រុកខ្មែរយ៉ាទាំងបន្តិចជំវិញបញ្ហាពីចំណុចចា៎ចំណុចទី1គឺជាបញ្ហាដែលខ្ញុំលាឈប់ពីភេកអាបតាកាណាដា បញ្ហាទី2រឿងបញ្ហាខ្ញុំមកជន់នៅប្រទេសទី3នេះតែម្ដងចាអញ្ចឹងបងប្អូនដែលតាមដានការឡាយរបស់ខ្ញុំបងប្អូនប្រកាសជាឃើញចានៅរាល់ការឡាយរបស់ខ្ញុំណាពេលដែលខ្ញុំមកជន់ទឹកដីប្រទេសទី3ខ្ញុំបានធ្វើការឡាយថ្លែងអំណរគុណទៅដល់ថ្នាក់លើមានវត្តមាន ណាដែលខ្ញុំដឹងគឺលោកពូសំរងស៊ីនឹងជាពិសេសអ្នកមីងមួយសុខគួរតែម្ដងចានោះអញ្ចឹងអ្វីដែលជាបញ្ហាលេចលឺណានិយាយពីក្រោយខ្នងខ្ញុំរហូតបន្តមកដល់ថ្ងៃនេះណាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចណាខ្ញុំតែនិយាយមកជារឿយៗ បញ្ហាសន្តិការមកដល់ប្រទេសទី3គឺសន្តិការមកដោយសមត្ថភាពខ្លួនឯងណាសមត្ថភាពខ្លួនឯងដោយមិនមានការជ្រុងជ្រែងពីថ្នាក់លើណាទេហើយបើសិនជាបុគ្គលណានៅតែនិយាយភាសានេះណាខ្ញុំសុំឲ្យអ្នកឯងលេចមុខមកលេចមុខមកណានិយាយដោយបើកចំហយល់អានឹងបានគេហៅថាអ្នកថ្លៃធ្នូ ទៅងឹមងឹមអីគេងឹមងឹមអីទៅនិយាយអីនៅក្នុងក្រុមខ្លួនឯងហ្នឹងខ្ញុំប្រកាសជារឿយៗមិនថា CPP ណាមិនថាគណៈបកប្រឆាំងណា CPP គេថាធនធានគណៈបកប្រឆាំងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំសុំលៀងឲ្យទាំងអស់គ្នាឲ្យបានច្បាស់ណាព្រោះខ្ញុំអត់យល់ក្បាលអ្នកណានៅខាងប្រឆាំងប្រឆោតណាខ្ញុំអត់ខ្វល់ទេ ដូចខ្ញុំនិយាយចឹងមនុស្សខ្ញុំមិនមែនកាត់មុខទៅលើបុគ្លណាស់ណា CPP ណាបើប្រជាស្ដាប់កំបាក់ស្ដាប់ចូលមកស្ដាប់មកឯងបកកែណាស់វាយប្រហារអញតាមអតីតទុកហ៎មនុស្សមើលរាប់សែនមិនឲ្យចូលវាយប្រហារមិនហ៎មនុស្សខ្ញុំធ្វើអ្វីតើតែទទួលបានភាពជោគជ័យទោះជាការជោគជ័យបានមកដោយអ្នកខ្លះដែលចូលចិត្តតាំងខ្លួនឯងមានតម្លៃហើយមិនអោតម្លៃគេក៏ដោយទោះជាជោគជ័យនេះជាជោគជ័យដែលប្រើ ក៏ល្បិចថោកទាបក៏ខ្ញុំសុខចិត្តធ្វើដោយសារអីគេបុគ្គលនឹងវាប្រើតែទង្វើថោកដាក់យើងដែរណាមិនតែខ្ញុំត្រូវទៅដល់ដល់សេចក្តីថ្លៃហើយមូលហេតុអីបានខ្ញុំមិនធ្វើការរិះគន់តាមនីតិវិធីនិងក្រមសីលធម៌តាមស្រាប់ច្បាប់ណាដោយសារអីឈឺចាប់យល់ណាយល់ពីការឈឺចាប់ហ៎ហើយបើអ្នកឯងថ្លៃថ្នូរនៅដល់អ្នកឯងថ្លៃថ្នូរកុំព្យាយាមលើកខ្ញុំទៅ និយាយនៅក្នុងគ្រប់សមាជិករបស់អ្នកឯងឲ្យសោះខ្ញុំប្រាប់អ្នកឯងជារឿយៗអ្នកណាក៏ដោយព្រោះខ្ញុំអត់យល់ក្បាលទេខ្ញុំប្រាប់ឲ្យច្បាស់ណាខ្ញុំអត់យល់ក្បាលអ្នកណាទេហ៎ព្រោះអីមនុស្សដែលខ្ញុំគោរពគឺមានតែ២ទេក្រោម២នោះគឺខ្ញុំឲ្យសូន្យខ្ញុំចង់និយាយចឹងអ្នកណាក៏ដោយថ្ងៃនេះសង្ឃាផ្ញើសារក្នុងនាមជាសារមួយប្រមានណា សំសខាមិនមែនជាបុគ្លនៅក្នុងបកសម្ព័ន្ធណាមួយទេប្រាប់ឲ្យច្បាស់ហើយសំសខាគាត់យល់ក្បាលអ្នកណាដែរកុំព្យាយាមប្រើភាសានិយាយមូលបង្កាច់បង្ខូចណាបញ្ហាដែលខ្ញុំលាឈប់ពីភេកអបតាដែរស្អីសំពីតខ្ញុំពេលខ្លះណាខ្ញុំវាមានអារម្មណ៍តិចៗខ្ញុំត្រូវចូលសាលារៀនខ្ញុំរៀនយល់ទេមកដល់ប្រទេសនេះគឺខ្ញុំមកធ្វើកិច្ចការគេ ដោយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាអាចដល់អុកញ៉ាតាមនៅស្រុកខ្មែរតែពេលមកដល់ប្រទេសគេគឺកាច់គេហើយឲ្យយល់ផងណាចាស់ខ្ញុំជាស្អីខ្ញុំជាស្អីខ្ញុំក៏ដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណា ចំណុចកន្លែងណាដែលគេហៅថាខ្មែរចេះស្រឡាញ់ខ្មែរនោះ
Nè nè anh điên kia ở cốc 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 xì phì phì điên kia ở bọc bọc mọt nè. Nhầm xua nè anh mừ. Tiếng đại bộ nè anh ý. Sầm an lăng lược đầm lây khuôn anh sạch khuôn anh nè. Cả đạp bạc chăng. Á thức nạ lơ thức nạ lơ. Phúi. Anh khớm nè. Nhầm dưới chăng không. Rồi mà nốt đàm miên đầm lây cứ bơ ca này ca này dây khía. Mà mên ca chùm nông này dây đam kia bị khói khăn tiếng bằng bật. Nè. Nhưng lia chốt bị phép áp tác nhưng thác nhưng ọt mình dây thế để xài. Nhưng miên ca sở lãnh rộp an chấm bụi bộn sấy. Chà, ác kẹt này dụ phép. Nhưng sốc chật chư dìm này ca cài bài. Nếu ca chư chạp rồi bọc nhưng tắt bằng thoi này ca chê. Trong rôm đây khía chỉ môi nâng lục bù bong bong nơi khăn phép. Chà, đâm bây áp bọt này nè xa hai chết dương thẳng ngọt khía. Nhưng sở xe xâm nê đã nhưng lia chốt miên ba nhà hạp to luôn. Nhưng sở xe bắn năng hai ác bác cổ phân hệ mơ mà hát anh bắn vô tên này dây thạc nhóm năng lia chốc đời xài kế. Nắc nhóm mà ta lia chốc đề rương bánh hát nhóm ác bán lai nó không phải ác bà ta đời xa tái. Thế nạ lơ năng bắn chốc rương thọ ác nhóm bắn ai lai. À lâu thế nạ lơ nà, à thế nạ lơ nà, lâu nhóm dây bớt. Nhóm cháy hát nhóm rác băng. Công cho chất ná. Bê là ác nát vì tao khẻ bà kế mà vinh việc rút bao kìa kê sắp ta án ảm mê út. À dô mốc. Chắc khuôn anh. Miễn đang thạc luôn anh còn bông tạch bật bật từng vượt thọc đấy. Hả nhầm xua đây anh. Công cho chết thua luôn chết đồng câu để ruột nơi sống ngon không phai là vía. Sao phải khác mà mày được vía. Kẹo phải chốc bắt. Nẹ na cả đời. Nó. Ngày nay nhầm ớt bằng hàn chứ mua bàn tay nẹp ra để dây bị nhầm cua tại đăng luôn này. Tại prai chả rắc thọc ngang chân. Nhầm prai phải chốc bắt. Nhá. Đôi nhầm dây chảy rơi rơi, nhầm cố rút tay, bục cố lưu rút tay bằng nó. Ná, bi rút tay bằng nó. Nâng đầm nang riêng, ná. Lập bu mà chẳng luôn, đài miên á cặp và kê đại gia, nâng ế đại gia bọt đài thay thân nô. Ná, nhầm cố rút đau sạch cái đây thay thân nô. Bi mà nút thao tiếp đây này anh bằng áo đầm lây. Nhầm cho anh dạy chân. Nè anh bằng áo đầm lây, khiêm tên áo khiêm chê, bi á sở rút có hay tắm. Tụi anh này anh kết thay này anh thay thân nô ná. Khai khôn nè. Nâng ai. Công phát nhá. À đi bà khôn cả xe này xong rồi khá bên cứ khai khôn chấm nào để thao. Nâng. Công chia diêm xu ai thao khôn chấm nào để thay á. Công khai khôn chấm nào để thao. Nhầm pháp ở chỗ bà. Nâng. Hả. Nhi chúm lực. Giang tí. Chúm lực tí mươi năng cứ xem bà chạy hồi dài. Nhầm mà bà tiết tí bây ní ná. Nè đây thì dây tha bánh hà rừng khi nhóm màu bảo tế tì bây nâng cứ đào xa thân ạ lơ. Chà. Khi nhóm lai khi nhóm có thay ảm nò con thân ạ lơ. Ná. Cớp chôn thân ạ tiền ọ. Đại ban on đá công xong sọc kha bàn ao kê bởi chung tận khmai. Ná. Bàn tay bơ này anh mau rùm lực con thạc khá bàn xong sọc kha màu bảo tế tì bây nâng cứ bàn đào xa thân ạ lơ. Lịch bà nào. Lịch bà nào. À thân ạ lơ nà. Ná. Bà sân chỉ thân ạ lơ cho chất tục bạc chứ với khi nhầm bàn cho cốc buôn chân nắng bao tài khám ai bên kể chắc khi nhầm bao tài khám ai bên cho cốc buôn chân nắng ấy thì ở chứ bà. Né. Khi nhầm màu bà tế tịt bày cư đào xa tại ông ca UNACR. Khi nhầm bà bảo chứ bà còn tùm loạt chui mà nó hoài rồi lỡ con á. Né. Tên đại khuôn anh bàn biên con xong bắt chui dây bằng á. Khi nhầm bà bảo chứ bà ná. Con đi dây chỉ với khi nhầm tên bàn bất. Mà nó khi nhầm xong đây ạc rộng phía xa ạ sẽ ruột bàn tay khi nhầm ắt miên bộ nẹt đầm tơ nó không khai là vì ở ai nó đi. Hãy tăng luôn anh thì nẹt sai ha chứ thay thô. Thay thô nà. Khi nhóm prap á. Khi nhóm ớt bằng tôi phá ôn riêng cho bớt á sâu rồi cai xong bay mùi mắt bà xa ấy. Đào xa chả rắc bộ á cho mà xiết mì cho mà xiết mai chẳng luôn nó vì bác nâng. Ná. Vì cho chất. Bông phá ôn tay tả lưu mẹ nè mì bay ly nó mì ly chăm vào tay vì tay tả lưu cây. Nẹt đăng bì bánh hạp tay không cứ gặp bùi phòng. Vì chỉ cao bất. Khi nhóm nợ đào khi nhóm tê. Khi nhóm ăn tắc quá này anh xông bay tầm mặt. Miên tài ca sổ sao nâng ca cổ rút. Hết ai con này anh bàn áo được lại khi nhóm hai cổ họ. Do khi nhóm dây tên để dây chăm tới anh. Nhóm xua này anh mơ. Nè anh khai khi nhóm nợ đào này anh tâu. Khi nhóm thọc tiếp khi nhóm thua cách ca tao. Rồi biết thọc tiếp rồi bắt khi nhóm. Vô lấy. Nè anh mình toàn chiên đo đọc nạ cao. Được khi nhóm đợt thơ thả chư chập. Chùm nợ nạc là. Xong công môi này vì thợ bao khiêm trong trầm lật ngạc là trầm tại chọc cốc chọc trầu vạ viên bẩn bên chỉ rương đã khớp trón nhầm phép này anh ạ chứ bán.
khiêm prap này anh chị bác đã sai rương khắc khiêm trong tay tập từ lọp trâu hả nè anh chị sai hả nè anh chị sai mà được dễ khiêm bát mắng năng hả nhầm xua mơ rồng lược con ai kê hãy đôi ả đẹp khắc này cầm lòng phê khiêm chua cốc nè hả rồng lược sắp tập vay đôn nát bà khai hoặc mơn đồ la chui chôn phía khuôn đằng đẹp chua cốc nè cho chẳng biết chấm nay xong cho khai cho cô các miên chấm nay lôi này anh ta mà pay môi đô la cho ta nó cha nhóm có ban song này anh bên đây nhóm cho vậy chứ bê khác nhóm ắt tay can để dây anh đang ắt bàn tay đam bay à lâu ngày nick nhóm squat pi chờ đọc mình giết thả chui kê hai đồng lực cồn nè nick nhóm bản toàn bao các bạn cho từ si phì phì phong để anh chặt đam đồng lực cồn bài năng nè chẳng nhẹ đại bao các bạn tiền của bạn đang còn bật ok mà pi chờ đọc để anh bị thu thay bài năng bạn kê luôn nơi không trồng tao chỉ mua là anh kia bằng tay nhưng mà thua mà chả ăn nát nhưng thiệt này lại thua hả lại thua nát nữa sai hà chết ta bảo đang chờ rắc thao cho bà siết bị án nữa sai hà chết khác việc vì sẽ làm được sai hà chết nè bạn ta sẽ lấy không nơi vậy bằng vốn mơ đắc mơ cái đắc mơ cái đuôi nè nè ngay thôn thiên nữa sai hà chết nhưng ta bằng vốn là chắc bằng score ở chắc bằng mất bàn chân hả nhưng có chìm đủ sai nhưng có chạy chừng bà sở lãnh nâng cao rộp ăn kia chăm bạch bỏ mát cho anh chơi chăng thử anh á nhầm xuân ai mơ nâng này bê khá nhầm tốt nâng nhầm ọt nịt dây á nhầm ọt nịt dây là sao ấy kế nhầm mình trong sầm bút là hai chạy chìa dìm hại chứ nhưng mà chẳng hay tê phần tay cầm vô ca chui chặt nhưng mà chọn chui nhau mắt ba mình lướt đầm lại khi hay cho phần tay không bằng ba tầm chặt nhau nè ai mình toàn chỉ chăm ba khi mà ai đầm lướt không bằng nè ai mình toàn chỉ chăm chui lôi chui cả thành chọn cũng rộp chín năm để ai mình toàn thua vài bàn club không nè ai đầm lướt không bằng các bạn khi này dây đam chăm bằng năng nâng này hè vội để các ca không trầm bay được bao nhiêu mắt tôi thuộc bàn được ca mình ai đầm lai được ca mưa người chọn chli được bao nhiêu anh nâng này thân thế để sai hạt công khăn kê để kê điêu thạt nè bảo nơi để thưa để cho bay bạn năng ngồi đó cho năm tiền một tuần cho nên công khăn đã bảo xong các ca mà liên cho năm không miền tây ca chẳng đan chuyện đi kia chọn chli kia miền tây lên tất cả kia ọt miền ọt cho chặt na bàn chuôi gặp bách bàn tít nhưng dây pi rồng lướt con cứ chuôi đập mày vì á hả mini kro là há mang tay chuôi lôi á sầm đẹp bột có khmai nhưng đẹp ở chợ bách ở rọ mền thưa cô thưa chị cai có thưa đai sọc chặt thưa sọc xa là bơi tiền ó đập bay ấy đập bay ấy nhưng xưa này mới tay nhưng thua đập bay ấy nhầm còn tại nhà chị xa sống nằm po tại căn bằng phố thế này đi chia riêng luôn nơi đợi phía sang ngắt chả thay thano tam đặc biệt này thay thano này anh cho mình ao đầm lại nhóm co tam tại nhóm cho khơi phe bạc nhóm đã ai kia vậy đại sao anh mình đúc nhóm mình nơi cầu bằng quạt bằng chia bắt sầm po na tiền ở hát prap ở chỗ ba mình đúc nhóm cứ ai kia vậy nhá ngày nay nhóm prap tiền pi tại mà đồng nhá bờ miền bắc đó mà pay sang sập bạc có thêm sầm prap đấy nhá nhá thả sang sập thả mình nơi cầu bắt sầm po na đây hai bờ ngày cầu nhóm trong giấy tha cả lại thì sạp lại luôn có bản tố khi nhau mà sao nhưng bỏ tự nào mà bị chả rắc bộ này anh cướp các ba lăng châu chất tròn còn lệch liền nè nè anh miền lực nè anh miền khmá xì bị phi ấy hả miền khmá hả sai anh tê
đại dương điên cái cặp cặp muộn tại mưa à thao tiếp năng viền lương cầm bút con trai lên tận chân như nhà mạch con trai cái chế và trao dương viền lương vì xe nè anh bán xe hay chứ nè mưa trong kia kia mất nè anh mình thả chế mình thả mình chắc chế kể xe làm xe mà đẹp bị bảy xe mà anh nhét lại cái nó hai bị xe thế thả chế mà mang thấy mình quan trọng thế kể luôn trong ác đập ác đuổi cái chân nó không sờ đong đang ấy nó lo ai kế hả hả dồn về mà bị đạp đặt đặt phơi lôi lôi đây ác rót sập tê bây mà đang cất thả biết thao tiếp nó lại cho chỉ đặt mẹ anh sập ăn cái khai khôi cái ác khô spa anh chờ phải tích hả ác spa ác tận nung nè anh chuẩn lại đưa anh đưa từng kia anh đưa từng ăn cho mong ta hả khai khô say bao miên tận nung bán ruột đa chạ sốt trong khu vực tiền ăn thôi cái chạ kia cho tê nó khai khô đó mà tiếc ác chết mà kê vậy anh kê à ơi anh à nhưng chết nhưng tao bạch bà bong bóng quan trọ khi nhóm có quan trọ chà nẹt đa màn quan trọ khi nhóm có ạc phở nhóm phẹp chấm bàn tay xua bong bóng tam bàn đa phê xem xem tao ta xong sạc hát đai nỉ dê ở vây đai kì hát bàn men chia chồng đoạch là o thế miên tài ta xó xa lược tức chất ná áo đầm lại ná tự bây măn của cài thọc xô rưu dạng mạch ở đời tại bong bóng tầng ốc ông bù mình tầng ốc cứ thua ca châu rùm giang sọ cam khăn ông ca chùm rôn muối cứ hai tháng sở khnia bằng hai nó ca sở lãnh xa mà kì khnia bằng tay mai ai phụ tây khăn ông cứ chọi mà rai á đôi tập tư nó khăn ông phai lửa còn đôi tập mai ai mà chọi mà rai bị chọi mà rai mà chẳng đuôn đi nhá ọt xong rồi ca chê ọt xoang à xuống á thật lọt lươi là xong rồi ca chê à xa em á chê à tạc ôn hôn á nâng chê bầm trây bạc bộ chắc cây à dòng dùn tại công ơ xong sạc hạ bằng vai còn nông mà chê ma chẳng luôn ná á à, đằng tàu các bạn ạ à. Chẳng để chết ná mà lúc nhóm á cho chết thôi sai lực nóng và chia rít luôn ánh ná mà lúc nhóm á cỡ trong tay ma chẳng đó chê cứ chê bằng cô thao tiếp ná chê bị ạ sở ruột á à phía tên còn màn con tay mà lúc nhóm á bao nhiêu dây bị phịch mơ mắt sạch chặt tiền trắng cứ xong sạc hạ mình bắt thằng xong sạc hạ lược luôn ấy nhỉ nhầm trăng vậy chăng nhầm ăn gì nắng nhầm quả trăng phải chạy này anh bạn nào nè xong sạc hạ là tha tấu tấu á là tha nâu nâu á tha mình tấu cứ mình tấu vậy đặt cho bắt ô ô phải chạy chương ta bỏ tiết cọ tại trăng vậy chăng nè nhầm mặt đây bị dây dây bàn tay còn thua ai nhầm bị dây công nỉ dây bị khi nhầm nhầm trăng vậy chăng nè công nỉ dây bị khi nhầm sao hay riêng tổ tui xóa bê đại khâm khẩm lên tao nè anh nè nè anh riêng tổ tui xóa cà bật nè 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 ở lô chà riêng tổ tui xóa cà bật nơi chùm đất mùi nè còn con tay xong đánh sạch bọc bọc lọc lọc bọc thả kê nè mơ nô chồng để chết nè ở mơ thả khuôn anh là ồ tiếng đại khuôn anh ách cho cái đất ao chẳng cả ách nhưng còn ta bong pi nè để quạt chàm này nhóm mà giấy bong sấy một hạt ấy bằng kia vô bên thiên là bọt bọt bong vô tay lược như dây nước non cà phải chung nè nước non bạ tao vinh nhé cho nhóm thời gì vậy hay nè kia bà rắm mà kia bà rắm thì tháng giảm ná có cái nạp bạ CGP kia nó tập chia diêm bô mà nè sấy năng châu cái nạp thông thiên cái nào bạn chẳng kể bầu ấy bầu tao còn phân nhầm chọn gì chứ mình men bầu tao nhầm sam sắc hà sang ngon nghiêm được lương cho cái đất này nè sam sắc hà chia diêm liêm chuẩn rẻ ao nhà anh cha nè đại sao ấy vì chỉ ca bất thà nhầm mình miên à vậy đặt bẹp quan được không chua bạn cái nào bạn chẳng tê giờ đấy ớt chấm ngày nắng nè đang áp bạch trắng, đang áp bạch trắng, đáp ở bàn chả bá, đều nhầm giấy trắng. Chia diêm rẽ xa sẽ đây khai thô riêng riêng luôn đám bay tục chia ta của rốt mơn bốc nia từ thằng ngày trời nhầm trong giấy trắng nè
ngày nay sam sắc cam bẩn miên cô bẩn non rư cỏ con chất bắp bắn sả sai sọ than đang bồng vai cả non muối á mà ban nhạc này hạ chết đi bàn tay con bồng han chả rắc trâu mà siết ạ sầm mắt đã phết thôi chết bằng câu nơi không tai là bia oi là o mơ oi sam sắc cam bao giờ sao không phải chậm nè con mà sao ត្រូវបងអ្នកស្នេហាជាទាំងអស់មិនប្រកាសថាស្រស់ស្រួលគ្នាទេណាស្នេហាជាទាំងអស់ទេអញ្ចឹងគោលចំណុចបីយ៉ាងដែលអ្នកស្នេហាជាត្រូវតែមានទី1គឺសច្ចៈភាពណាភាពទៀងត្រង់ណាបើកបេះដូងឲ្យធំទូលាយក្នុងការស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាក្នុងនាមជាឈាមជ័រផ្សាយខ្សែ miền là sốp răng kia đây, bà bán trăm bán cái công chuyện ăn, cha xuống đây ổn, thương sọc chả. Mấy bạn ắt lúc bà bắt à bắt thua cho anh chí lý kia năng hóng à lúc ắt bán nó rưu mươi cửa giang mấy nè cặp bụi khi nhóm mà vông trò cô khi nhóm mà mình thạc xe xả lại bà cao ai chả tuốt ai chả luôn chỉ lý sắc tạp bụi ẩm bố nè xe hai chết á mình bên bụi ẩm bố cho bà xiết quý đắc cái đất rồi bó mọt dây chả đám kê đôi bụi này anh thế hả ôi chả khơn kê ai chẳng bánh tích chắp đám à chênh à bà thua cái đất rùi năng mấy chả đất thao mấy mấy ắt cho chất ắt doa chả đất khai ให้พี่เยี่ยมเลือกนำการครูนเองไอ้ยอดชั่วแต่ขณะเลยขณะเลยอาเล่าคิมซัวขณะเลยนั่งอาบุยนะเมื่อขณะเลิกเบียนตาลูกผู้สามแดงซีนั่นเนี่ยมีมือสองหัวเดออาเล่าบอกเบียนเลิกนั่งเตี้ยขณะเลิกบุยนะยิมซัวเมื่อไม่ปั่นโจ๊กเจ็ดโยเกรดดิชั่วปวดกวาดนั่งโยมาเลียบโยมาปลาเถอะไอ้ครูนไอ้เนี่ยดีใจทักครูนไอ้เนี่ยใจจังเนี่ยใช่จะมีมือสองบังชิดาผู้จับบัง Bà mình đi hết, nhưng bà bông ôn từng ổn. Bà cá TikTok bằng bên bà cá em ổn đó. Bằng bên bà cá đồng bây tại em ổn, bà chú môn sai hai chiếc ổn đó. Nhưng bà bà chú bác. Ất đi. Hai tại chư chấp sốc chất ở viên chư ở viên ả mắt sốc chất rút tới bằng cá TikTok. Lên TikTok ai anh. Là bay tam TikTok ấy là bay thang kê chứ mua sầm ôi là thao tiếp rồi bà hãy nè xua tham miên để na ai cầm lắng chật khi nhóm khá nè rồi ca lai rồi bà khi nhóm xua thả nè na cho xe lưu cầm lắng chật khi nhóm mần xe có hay chọc nè chứ bị xe nè tôi chật đồng cao chuông đã cây nè chứ bị xe nè đồng cao chuông đã cây mù là hạt ấy bộ kê về thay hai nè bộ kê về thay hai kê mình xe dương tê bị bụi dương mình miên bằng lại cướp cướp đang ao kê xe cha bàn tay bà si phí phí á anh ta che che anh ta che cái trâu đang cứ cái tinh cái bà lôi tinh nhá nè anh còn tay rẽ xa co rẽ xa mà ban thong nè thằng gì chơi bê cái tinh cái ba tật bắt đối tăng ruột kia tàu chê và chào kia tàu chê thử anh hả chê kia chẳng mạch nhúc ắt miền phương tiêu bằng miền xanh thằng gì chơi nè chà bong thì đá phu nâng bong số phí cứ xe xe ta mong chà đá khoa đi nè gọi đá khoa rồi mà nè phật bạc cọt chẳng viên mình sâu chìa ao đầm lại thế chả cho ta à nè chui trung trên kê ngót bị bạc tê khmai đau bạc tê thay bị thay mà đắt nè bạc tê thì bay ngót bị bay tầm nông chê khmai lạnh cái đất nó lơ cốt cái đất nó lơ cốt mong anh ta
Ôi, anh đi bạc khăn chui, nó mà đá nó chê anh, nên cái đẹp cái đó nó lượt thương. Sao mốc nà? Sao mốc nà? Mà bây giờ thôi cho đó ở cái chê chẳng này. Nè? Bây giờ lại sao sẽ cái đây khai thương rồi bao giờ còn bác qua cái chê mình chê chân thế. Hãy xong bây giờ bác ôn kết bơm bờ. Rồi cái này chúng thơ ấy khá. Tiếng chư, tiếng chia. Chê à tỏ cô hôn làm cho mà hà rì ngọt ngọt bây. Mình ao đầm lại khiêm hay tao tay cổng chuông cổng bằng bắt tập chặt trong bàn này. Nên anh thưa cái ca tam rập biết thay khâu rồi bằng này anh ta. Khiêm thưa cái ca khá nhau. Chứ sư bọn mới dạy pro cổng đá quý ôn. Cái đau mên bọn nhầm chồng dưới thập đi khá. Bọn sẽ lãnh cổ rụp á. Cổ rụp hết tầng á. Ôi ta nè sẵn hạ kiếp bọn sẽ lãnh cổ rụp nát. Nước khơi thả dương biên bằng ách. Thưa chắc bàn được bộ bóng bóng tặng ọc nìa. Rẻ xa được kịp thì chạy bàn được nhận ọc nìa bằng ta. Nhưng cổ rốt ơi nằm lấy ta. Nhưng mùa hạt ấy bàn cho chắc bàn bát được chất thân thật ấy. Rương ở vây đai bằng bất sông bề ta. Còn chia giêm dọc mộc này dây. Ná. Còn chia giêm dọc mộc này dây. Rương khá nhóm chọc khách tăng. Bị ọt miên bạc xẩm bóng na mau support khiêm tê. Ná. Khá nhóm chọc khách mà bởi tê thịt bấy á. Ông ca UNHCR từ xong tố khá nhóm la bởi tê công phụ chia khá nhóm chẩm hiếp này anh ở bàn chắc bàn. Môn là anh chọc bàn credit. Ná. Ná. Từ xong tố khá nhóm đòi xa ai kế. Quạt chui ọt tuân. Đòi xa tài bánh hà nó bị lươn phê. Ná. Bê năng bà miên nè support thì nế khá nhóm tay bàn tách khá nhóm thở bàn bàn chun mau lươn ná. Bàn tay thì ọt miên rong chăn đầm ná ca tam sạch tham tu. Tam đầm nạ ca rồi bác viên. Nói nhầm hiệp. Nhầm chẩm hiệp này anh nè. À xì trao. Nhầm ạ. Nó. Chẳng bán một mốt. Đẹp tích. Chà. Bà tế tí bây cứ chia sẻ mặt tập hiệp rồi bác xong thật khá. Vân tay mà đu xong thật khá. Đâm con kê nè. Mình mẹ chỉ sạch cái. Nhầm chẳng dễ chẳng. Mình mẹ đôi à sạch cái. Mình sạch cái mai chẳng luôn. Mà ruốc nơi ta mà đá bà tiếp xem xe nhé. Bao các bà tổ nuộc các bà lại. Trâm tài chui ơn tra cung xong sở khá mà nói kia bà chung tập kê thì bà chìa côn bằm nách đó thông thênh để khi em trai ơ côn để bình mua sở khuôn nâng được bố giáo thành gì đó. Né. Để khi em trai ban kia chạp khu để dạy bê ta mới mau có thôi cạp bao cạp bà chung phim. Ơ côn. Né. Tôi bây chìa mật ao đầm lại khi em có quát cất thang có chiêm chô hông môi đại cầm bông tè rõng cơ mà đón hai mà đón tiện đây. Hay cho nè anh đã xảm ăn khuôn thay thì thật lớn nè. Mà mặt nạ lớn thì mặt nạ lớn thì anh thưa ấy khá lắm. Hả? Cầm lông bê xong thật khá chọc khóc buồn cho năm này anh thưa ấy khá lắm. Khi nhóm đa rồng lớp bị khá chết chạm mùi đang bao ấy. Hả? Khi nhóm sẵn nó xong đây nó nhóm phẹp bóng bồn. Xe lôi chuối bạc, chuối giật cam ở chút để chọc cốc. Đào bê cái xua tháng cho ọt chui xong thật khá. Xong thật khá mình mát chứ là cầm chân bạc miền cô ca chui lối. Xong thật khá có ai cho rùa bán được chạm bê buôn cho nằm rồn mà tôn bên đi. Chạy màu quýnh xong thật khá. Mình lụa làm cái tệ tiệt. Mua là hát ảnh. Mua là hát ảnh bán bằng bạc tất chật nhau. Nè anh pra phê xa mà mắt anh mà nè anh xong rồi mê. Xong rồi ra rồi tê. Ba mình kết thạc nhóm chia sạc ca mà chôn bạc. Nè chia sạc má chất bạc. Cô ấy thấy kết thạc xong rồi khá. Cô chỉ chiếm chỗ khám ai mà nè đại sản á. Chết không bằng đây. Đua là hai nó không bằng kêu. Cái học đã bác bị bây chìm hiền này anh nó khá nếp rút khá nếp mà quay hẹn đua tiết thai với nhằm mất. Nhằm xua này anh mơ.
Nhưng bật chìa ở sân khâm á. Ở sân khâm hai cỏ sọc sẽ đầy. À vậy đại kê thuộc chuộc. Chà. À vậy đại rì chụp bọt thuộc chuộc. Bần ta thằng ngày đi. Pì môn chân năm pì bọn đập bằng bật. Nhưng chạp đại cư chú mươi rì chụp bọt á. Vậy bà hà kè nạp bạc. Sì bà phát. Cỏ trác cô sọc đầy. Chà. Bần ta thằng ngày đi. Ngày môn rì chụp bọt chuộc. Thằng ngày đi cư xong sạc hà chuộc. เอาไปได้จ้ะเอาไปได้สําหรับทนเทียนคณะปะประชังខ្ញុំអាចមិនដែរចាអោតម្លៃគ្នាបានល្អណាអោតម្លៃគ្នាបានល្អណាហ្នឹងហើយខ្ញុំសរសើរថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើការឡាយជាលើកទី 1ហើយក៏លើកចុងក្រោយដែរកុំឲ្យមានលើកទី 2ខ្ញុំប្រាប់បើមានលើកទី 2ដូចខ្ញុំជម្រាបចឹងសំសុខាឡេនឈរឈរនៅគោចំហរលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទេដែរ ប្រហែលជាចង់ឃើញសំសខាហ្នឹងទៅត្រតែស្កស្កណាត្រកណាស់ដែរមិនប្រាប់ចឹងខ្ញុំមិនដែរឈានជើងទៅរួចដូចស្អីគេទឹកភ្នែករាជពលរដ្ឋគឺជាឈាមទៅចាំផងមិនមែនអំណាចតួនីតិរបស់ក្បាលពួកអ្នកឯងចេះតែតម្កើងខ្លួនថ្នាក់លើថ្នាក់លើមកអ្ហ៎ ក្តៅហើយណាណាតាដើមយកមករងវត្តគេបាញ់ត្រូវក្របស្អីគេខ្ចាច់គ្រត់មកធ្វើកាច់គេតាមបណ្ដាប្រទេសណាតែខ្លួនទៀតណាចានេលីជំរាបសួរអូនចាស់ជំរាបសួរហ្នឹងហើយជំរាបសួរបងប្អូនដែលចូលមុននឹងចូលក្រោយទាំងអស់គ្នាចានេះយាយអស់ចិត្តទៅអូនពេលខ្លះបងក៏ ควบตรอได้จ้ะนั่นไงถนัดเรื่องอำนาจจังอำนาจชั่วแต่ปนอให้คิดมือกึดคำตรังตังยิบไปลึกลึกอัดแน่บ่เกลือก็ทลายโนเชียงยิ่งแบบนะแน่ได้โจจัดเลือกดำตาคลื่นไอ้ค่ะเลือกอันนั้นเลือกนะบ่เกลือกันนั่นไปทลายแต่บ่เลือกคลื่นไอ้เนี่ยได้กุยจึงเอ๋ได้กุยเลยจึงเอ๋บ่อัดได้เต้จึงเอ๋มวยมาอย่ามังกุยคลื่นไอ้เนี่ยเลือกมั้ยไปรู้จ้ะ บริษัทสุดท้ายปังแต่เลือกพวกมาบางคนอมบุญจังอ่ะจ้ะนะเชียร์เนี่ยอ้อยดำไล่นะเนี่ยสไลฮาร์เชียร์ตามบรรดาประเทศเซ็งเซ็งอุดคลุนสไลฮาร์เชียร์นะขย่มสลันนะเนี่ยสไลฮาร์เชียร์ขย่มสลันนะแต่ก็มาเติมสลันอันเนี่ยสไลฮาร์เชียร์นั่งเชียร์ไปใส่พวกอาจอมมาเสียนั่งเติมสลันสตรีสตรีได้สไลฮาร์เชียร์นั่งบรรทามีบอลเติมบัตรมีอัตตอนเบาเลยนะสลันนะแต่ก็เบนสลันแต่ก็เอาดำไล่ใช่ไหม สลันเกช่วยลอยเกช่วยลอยช่วยกะเกลอยสายจังช่วยกันไปจังเมื่อขนาดเมื่อตาเกจะรักเท่าใจแต่ไรอันจังใหญ่ใช่ไอ้หนูคลายคลายน้องจังแต่จำรอดจมูกเท่าจึงอัดเดือดขมายขมายเข้มดีเย่นะก็ว่าเข้มดีเย่ท้องจมูกนั่ง ยิ่งปีสันแล้วนะช่วยนะทนเทียนโอ้ช่วยนะเอาแต่ใส่สะอาดช่วยจังช่วยกันไปเกนุให้อัดมือไปขลุ่นไอ้เนี่ยมาจัดดาวแรงจังเติมบวกไอ้มาอาจอมแกบันไม่อาการช่วยแต่สดแต่เช็ดนั่งช่วยเลือกช่วยเคลียร์นั่งมาตาเดียวมันจับแกบอยากช่วยจังช่วยกันไปเกนั่งจังช่วยเกจังช่วยเมื่อกระดับเมื่อดักเกนั่งไปอัดบ้านไหมฮะจังบ้านเนี่ยปากกาเราจะมือไงมดเนี่ยแบบบางองยังไง เนี่ยช่วยเปล่าตรังปราศจ่ายช่วยเปล่าตรังเนี่ยช่วยเปล่าเวียดช่วยเปล่าแผลตาช่วยเปล่าเวียดอาเปล่าเวียดเนี่ยช่วยตรังช่วยกันด้อยปราบเมาบรรดาเชี่ยสำนักหล่อเนี่ยได้โจรมแทงประมาณมีนบองเดบเตอร์ลามีนบองทนนูมีนเนี่ยมีเนี่ยมีเหนียวเนี่ยมาทืนไฮม์เนี่ยมาลันชวนลูกปุ๊กกับใบจะเชี่ยนั่งเนี่ยมาจ้าออกก้นสำหรับการช่วยโดยขมิ้นแหลกขัง ท่าวิกาต่างอ่ะนั่งบองสไลม์ในเนเธอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาบ้านช่วยแต่ละชุนพิคลุนได้บองดิจิบองแต่ยามดังไงช่วยจ่ายระยะมีนระบักยำจ้ะนั่งห้อยเชียร์ตำนกจัดมากันสัมสกาเสื้อท่าสัมสกาได้บังบะรื้อก่อ
kênh chậm nâng bì lơ cái hai tháng kênh chậm nâng chỉ liên ở các kênh chậm nâng bì lơ ở bóng bồn chuẩn bị luôn đấy ok nhóm kết cho bạn nha nhóm chuẩn bị tập campu mình om bóng bồn tặng ha xong rồi các bạn mà mình sử dụng cái này để ngóc này có được gì tao vinh có ăn nhiên chất bám ẩm nai tuôn để ti và cắt cho cho được bông thì đa quật mình sao mới nhỉ do tao tạm đây cho nghĩa chưa tao ta spike nắp nắp spike nó ta tầm nó trong biên trong ban cho tao ngọt na tiết cho nghĩa chưa hả tao kênh và quanh nó miên ba và cam ấy kê nó miên ba và cam tự ấy ba chất ao tu liê khăn ông ca xa mà kì khăn nê rộp an khăn nê tao chà chui xe bị khăn nê tao tìm mua ở vậy để không trong khơi cứ công bạc căn thịt nịt thịt nụ rồi mua công bạc căn bạc bộ nịt bạc bộ nụ nè anh nói hỏi chị ca sẽ lại bạc này cái đây thì hai tháng cái đây sẽ lại năng phép sao mà kia kia đòi bị bạc đốn bởi vì nhà đại khói này để na lại còn nhóm hỏi tại nhóm khơi lại tại nhóm khơi nghĩ chứ tại sao ấy khi em lên cầm bố này khi em ơi đầm lại nè không cho nghĩa chê sẽ lắm nè sẽ lắm con trai công thư ở khi em ở đây sẽ lắm nè ngay đi nên khi em thư cả lại tại trong bản này hai cửa sông thả anh ở nó quân xâm rạp bụng mày bóng ôn ông phụ mình đang ở đây châu rung tam đàn rồi cả lại bóng nên khi em chả tam đàn hai châu rung comment con tràn អរគុណច្រើនសម្រាប់ការអរតម្លៃនិងលើកទឹកចិត្តមកកាន់នាងខ្ញុំចាស់ហើយក៏សូមគោរពជូនពរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ឲ្យជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនរកទទួលទានមានបានគ្រប់គ្រងព្រះសាផងដែរហើយក៏សូមអភ័យទោសសម្រាប់បងបងដែលខ្ញុំមិនអាចអានខមមិនអស់ចាស់អានអត់ទាន់លឿនណាស់ហើយអត់បានអានខមមិនទេចាំតបតាមរយៈការបេះដូងនៅពេលក្រោយចាស់ចាស់នឹងហើយជម្រាបលាតាមតែប៉ុណ្ណេះជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយៗទៀតចាស់